llienguateros y llienguateres, equí toi col resultáu final d'esta receta tan asturiana, les casadielles. Enantes de finar, voi encamentavos qu'esta receta tien munches variantes y toes elles tán riquísimes. Mirai, podéis facela con masa o con oxaldre, que lu podéis mercar, o si sois mui valientes, podéis facelos vosotres. Les casadielles pueden ser frites o nel fornu. Y l'engrudu, o seya, lo que lleva dentro la casadiella, podéis echar un migayín d'anís o non. Bono, si sois neños, meyor nun lo echéis, val? Les casadielles, dependiendo de la zona d'Asturies onde se faigan, son más típiques del Antroxu o de la Navidá. Yo convídovos a que les faigáis cualquier día del añu, eso sí, col gabitu d'una persona mayor, pal fornu y eses coses, ¿vale? Porque tán mui bones y tamién, pues, pa caltener les nuestres tradiciones asturianes. Y namás, nun me queda nada más que decivos. Yo voi quedar equí disfrutando un poco d'elles.